Tanako mu video ya lelo. Lelo tondazwela ya longo ni kudya. Tukaelekya. Kiwa tokala kujimba izulu yiyi. Ngala ni nzala. Ngandala kudya luoso. Kwala ngomusa. Wandala ni mbiji inga ni shitu. Onzo wamudya ihi. Kandanda ni mukamba. Mwene wawavela mufete. Kidi, majise kumbolo yo. Lokwe kate mu video yengi. Disonekene shisawe omtelembe we. Viti sawe o video yu kwa kwenu. Wala tukupange dingi video ya mkwa. Wawavela vitisa kwa mkwenu. Shawe okipuiri suke. Se wala we ni pata sonekena. Wala tukutambu jile. Yii, oshikolo ya beta kote ya kimbundu. Dilonga se kufuta kima.